Consiste l'activité? L'activité, elle consiste à faire découvrir aux élèves l'environnement du son, du montage sonore. Donc, c'est-à-dire que l'élève a accès à un ordinateur, un logiciel qui traite et qui corrige les sons et qui les monte. Voilà. Qu'est-ce que l'activité apporte? L'activité, comme je viens de le dire, elle permet à la fois de découvrir ce que c'est l'environnement du son au niveau professionnel, puisque les élèves travaillent avec des logiciels professionnels, et puis ça leur apporte aussi je dirais, une compétence transversale, parce qu'ils peuvent faire le lien avec d'autres cours, comme leur cours de physique, où là ils ont un cours plus théorique sur le son, et eux font le lien en pratique ici. Depuis quand existe-t-elle? L'activité, Oui. je dirais peut-être la fin de la première année du P45, donc c'est-à-dire 3 ans. 3 ans, 3 ans et demi peut-être, quelque chose comme ça, ou 4 ans. Une évolution au niveau des élèves? Oui, ils ont la possibilité d'évoluer dans le cadre des différents ateliers qui viennent suivre. La première, c'est de prendre contact avec le logiciel, l'ordinateur et les fichiers de bruitage son, hein, et de les monter. Donc raconter une histoire uniquement avec des sons. La deuxième, ils doivent créer une base musicale, uniquement avec des éléments sonores qui sont dans la base du PC. Et puis, ils doivent participer à la captation sonore. Donc, ils vont enregistrer des sons et eux modifier leur propre son.